tere tulemast eriti meie külalistele, kes on väljaspoolt maja siia kaunisse TalTechi tudengimajja. Ja see teema matemaatika on natuke nagu elevant ruumis, eks ole, me saame aru, et justkui probleem on, probleemist nagu räägitakse või räägita ka ja nagu võib-olla lükatakse edasi, aga jah, ei tegelikult, elevant ruumis on ta küll, aga ma arvan, räägitakse, aga pigem on see, et kuidas me siis sellega edasi liigume ja ma väga loodan, ma väga ootan tänaseid arutelusid lautkondades ja ma väga loodan, et kui me tänase päeva lõpetame, siis me saame ehk ka leppida kokku mõnedes tegevustes, mis on järgmised ja kuidas me edasi läheme, sest ma siiski olen täiesti veendunud, et probleem on olemas. Ja mina ise hakkasin nagu võib-olla tegelema vale öelda, aga seda nagu avalikult selle teemaga tegelema välja tooma rohkem just viimasel õppeaastal, mis nüüd kohe-kohe lõpeb. Eelmise aasta augustikuu lõpus, kui on iga aastane Tehnikaülikooli avakoosolek, kuidas see nimetatakse, kus me vaatame siis ka, kuidas aasta on läinud ja mis on välja kutsud, siis tegelikult iga aasta me näeme, et meie Tehnikaülikooli sisse vastuvate tudengite arve on kindlasti mitte tõusus, ta on olnud pigem languses, mõnedel õppekavadel on läinud üles ja kui me vaatame ka sinna neid probleeme, siis me tegelikult ju näeme, et teades meie sisseastumistingimusi, meil ei ole lihtsalt klaaslagi on ees, meil lihtsalt ei ole noori, kellel on piisavalt matemaatika oskusi, kes võiksid tulla siia õppima, kellel oleks motivatsioon õppida ja kes ka saaksid ka hakkama. Ja ma siis sõnastasin selle enda ajaks niimoodi, et ma ka avaaktusel, ma vist ütlesin enam vähem avalikult, et ma andsin enda lubaduse, et ma avalike üritustelt räägin sellest, tõstatan ja seda teemat, aga veelkord, et mina olen lihtne tehnikaülikooli rektor, loodusteadlane, küll mitte matemaatika, aga keemik, aga ma arvan, et me kõik koos saame midagi ära teha. Ja tänane kuupäev, et me just räägime täna sellest matemaatika teemal, on võib-olla natuke sümboolne, sest eile toimus matemaatika siis selle nüüd lõppeva õppeaasta riigieksam. Tulemused tulevad küll siis mingi 4 nädala pärast umbes, ootame põnevusega, vaatame statistikat, ma näitan ka täna statistikat päris palju ja et siis kuhu see täna piib. Sellel aastal. Ma nüüd ei oska öelda, kas oli ka minu enda tütar lõpetas gümnaasiumi 3 aastat tagasi ja sooritas riigi eksamite ja ma ei ole veel temalt kuulnud tagasi, et nende sõprad hulgas, et kas oli lihtne või raske, aga ma arvan, et ma olen ise õppinud vähemalt oma tütrelt, et see, mida kuidas nende hinnangud on, kas see lihtne või raske, see võib-olla ei ole alati adekvaatne, et noored hindavad ennast tihti üle ja tihti ka alla. Aga sissejuhatuseks, ma räägin natuke andmetest, ma ei lähe, ja ma lõpus teen küll mõned järjeldused, aga see nagu avan nagu tausta, nagu me kõik teame, siis täna on meil gümnaasiumi matemaatika õppekavas on ette nähtud kohustuslik kas kitsa või laia matemaatika kursused, me teame, et Jüri gümnaasium täna õpetab matemaatikat, küll aga jah, et on teha kohustus siis õpilastel valida kas kitsa või matemaatika riigi eksami vahel. Ja ainemahud me teame, ühel on 8 ainekursust, teisel on 14 kursust ja nad ka siis selles programmi kirjelduses on kirjas, et nad kitsa lai erinevad nii sisu kui käsituslaadi poolest, on võimalik valida ka lisaks veel matemaatika valikkursuseid, kui ma õieti mäletan, siis neid oli vist 14, oli neid kokku, et ehk on võimalik ka kitsa matemaatika õppijatele õppida juurde minna tegema, et on alati võimalik teha ka sooritada laia matemaatika riigi eksam, aga küsimus on siis nüüd tulemuses. Ja eksam on kohustuslik, kitsas või laie, eksamit teatavasti hinnatakse 100-palli skaalas, lävendit sisuliselt ei ole, võib-olla päris ei saa öelda, et ei ole lävend, on küll, lävend on üks ajast, et 1%, ma ei oska öelda, mis selle ühe saavutamiseks midagi peab ikka tegema, et nimekirja panemisest ei tõenäoliselt ei aita, aga näiteks eelmisel aastal oli kitsa matemaatika, siis 3900 sooritajast oli 20, kellel oli hinne 0 alla lävendi, laia matemaatikal oli see 4. Et ka on selliseid, kellel on hinne siis alla lävendi, ehk alla ühe. Ja siis natuke veel numbrid, et ma võtsin just eile, toimus riigi eksam, ma vaatasin, need numbrid on mulle, need, mis on nõnda siis nõnda boldis eesti keeles, on võetud Harno nõnda andmetest, et
eile siis nii-öelda registreerus , ma ei oska öelda , õpetajad või direktorid oskavad öelda , kas kui paljud protsentuaalselt keskmiselt tulevad või tulevad ja keskmine pole ka natuke võib-olla hea öelda , nagu statistiliselt öeldakse keskmiselt , et kui sa olid statistik uppus jõkke , mille keskmine sügavus oli 1 meeter , et seda nagu niimoodi rakendada võib-olla ei saa , aga et jah , et kindlasti on , kes ei tule , aga jah , et 9925 tegijat ja ütleme , suhe on 45 kitsale ja 55 laiali ja see oli täpselt sama suhe oli ka eelmisel aastal , küll aga me näeme , et sel aastal oli noori üle 1000 rohkem siis vähemalt registreerunuid , et jah , saame täpsemad numbrid siis mõne nädala pärast , kui tulevad ka tulemused . ehk siis me näeme , et meil on arvestuslik jah , ütleme enam-vähem , noh jällegi eesti keeles 50-50 , on laia ja kitsa matemaatika sooritajaid , aga kui me nüüd läheme vaatame tulemusi , siis me näeme , et tulemuste erinevus on päris ehmatav . Ja ehmatav selles mõttes , et võiks mõelda , et kitsas on võib-olla lihtsam , noh , selles mõttes , et peab vähem õppima , aga noh , aga tegelikult ei ole ilmselt lihtsam , tegelikult on võib-olla vastupidi , et on hoopis keerulisem või vähemalt õppurite vaates . et ma olen pannud nüüd selle eelmise aasta , 2022-23 õppeaasta lõppe , siis riigikooli eksamite tulemused , jällegi 100 on siin üleval , 100 palli , see parem skaala näitab sooritajate arvu , sooritajad olid eelmisel aastal , olid eelmisel slaidil toodud , et oli siis ligi 4000 ja ligi 4900 laia ja ligi 4000 kitsa matemaatika sooritajaid . Ja ma olen toonud ka eesti keele siia juurde ja ma toon sellepärast eesti keele juurde , ma olen tõmmanud siia ühe punase joone , mõtlesin küll , et lävendit ei ole riigieksamil , aga Tehnikaülikooli jaoks on lävend 50 , ma tulen ka näitan ka meie nii-öelda vastuvõtutingimusi , ehk laia matemaatika lävend on 50 ja noh , ütleme lävend 1 tundub natukene nagu kesine . seepärast ma otsin endale julguse tõmmata siia lävend natuke kõrgemale , ma ei tea , kas ta 50 on nüüd laias vaates , on ta mõistlik või mitte , aga ta on nagu Tehnikaülikooli vaates 50 ja lihtsalt ka see näitab seda , et tegelikult kitsas matemaatika on riigieksamis on ainuke , ma olen ka vaadanud aastate kaupa , et see on 10 aastat olnud , noh , andmed on kõik haridussilmas kättesaadavad ja viimasel 10 aasta jooksul ei ole , tegelikult ütleme , et kitsas matemaatikal on ühel aastal olnud üle 40% on olnud keskmine hinne , see oli Covidi järgne aasta 2021 , aga seal oli ka anomaalia see , et samal aastal oli ainuke nendest aastatest , kus laia matemaatika oli natuke alla 50 . tegelikult ta ongi niimoodi selline , nüüd jällegi statistiline võib-olla keskmine ongi see , et on see eelmise aasta tulemus on üsna sama , mis on olnud just viimastel 10 aastal , et ehk siis eesti keel on üle 50, 55 kandis , laia matemaatika oli 57, 58 eelmisel aastal ja kitsas oli siis 33. Ehk siis see nagu näitab minu jaoks seda , et kas ma ei tea , kas kitsas on raskem õppida või kitsast matemaatikat ei võeta niivõrd tõsiselt , et seda õpitaks , aga minu järeldus siit on see , et need , kes selles ligi 4000 noort , noh sel aastal oli juba üle 4000 soorit , kes eile kirjutas kitsast matemaatikat , et need tulemused on kesised ja mul on nagu tõsine noh , mure , et kas noh , mida nad oskavad , jah , et siin allpoolt , kas nad oskavad protsentarvutust , kindlasti nad on ettevõtlikud noored , nad on , see on nende valik , õppida kitsast matemaatikat , teha kitsa matemaatika riigieksam . Nad on ettevõtlikud , nad kindlasti tahavad tulevikus , mõtlevad olla ettevõtlikud , võib-olla luua ettevõtet , kas nad vajavad mingil hetkel arvutada intressi näiteks , olgu see mis iganes , eks ole , et ma näen nagu siin probleemi , et see on probleem ja mediaan , on siin alla 30 , mediaana 27 on see kitsa matemaatika . Ja jah , ja ma ka mainisin , et eelmisel aastal siin on miinimum- ja maksimumpunktid saajad , et kitsal matemaatikal oli 20 , kes sooritasid 0 punktil , ehk siis alla lävendi , laial oli neid 4 ja siis laial oli 4 ja maksimumpunkte saajaid oli , kitsal oli 4 ja ehk 100 punkti ja laial oli natukene üle 100 . võib-olla see eelmise aasta üle 100 oli natukene ka anomaalne . aga läheme siit edasi . Lähme PISA testi juurde , PISA test , eks ole , see me räägime praegu gümnaasiumist , eks ole , PISA testi tehakse põhikooli lõpus , kusagil 15-aastased sooritavad PISA testi . et ka siin me tegelikult näeme seda reaalsust , et meil on küll PISA testiga kõik on ju hästi , aga PISA test on võrdluses teiste riikidega . aga et kui me vaatame testid , siis tegelikult meie matemaatika on meil siin , see punane joon , 510 viimane , see on tegelikult kõige madalam viimase peaaegu jah , ütleme 16 aasta jooksul .
et meil ei ole siin tegelikult midagi rõõmustavat, noh, kuigi me välja pole näitame, et me oleme võrreldes noh, Rootsiga, me oleme väga tublid, et noh, ma loen Rootsi ajalehti, kuna ma Rootsi mind huvitama, ise olen Rootsis õppinud ja seal saadakse probleemist aru, aga me ei ole probleemist aru saanud, me räägime, et meil on hästi ja aga tegelikult on meil ka, me näeme tegelikult see, et PISA test tegelikult peegeldab ka tänast reaalsust. Aga läheme siis õpetajate juurde, et saab ju, ma lubasin näidata andmeid, mitte niivõrd teha võib-olla põhjapanevaid järeldusi ja ettepanekuid, ma ootame kõikidelt teilt täna ühes koos. Et kui vaatame nüüd gümnaasiumi matemaatika õpetajate arvu dünaamikat, siis see on viimase 1, 2, 3, 4, mingi 7-8 aasta jooksul, need on õppeaastad ja ka siis vanuselist jaotust. Et noh, teie, kes te olete koolidest, koolijuhite ju ise teate ka, et kuidas te endale õpetajaid, matemaatika õpetajaid saate, kui tikku tulega te need otsite, kui palju te neid, kuidas te neid motiveerite, aga mida me siit näeme, et siin on siis ka esimene tulp, on kõige väiksem tulp, on nooremad kui 30-aastased, neid on kõige vähem, nende arv ei ole oluliselt muutunud, pigem on jäänud samaks, ka tegelikult jah, kogu arv on natukene, võib 10 võrra umbes langenud, kui jäti siin need numbrid vaadata, see oli seal 450 ja 440, aga mida me näeme, et see tulp, siin, mis on see viimane enne seda, nad kogu tulpa, see on siis 60-aastased vanemad, näete siin veel 16-17 oli neid vähem kui 59 ja 60 aasta vanuseid, siis kusagil 3 aastat tagasi on see läinud nii-öelda nihkund üles poole ja täna me näeme, et see pigem nagu suureneb, et nende erinevus suureneb, et meil on rohkem siis nii-öelda 60 pluss õpetajaid, ma ei räägi sellepärast, et nad väga head õpetajad kindlasti, aga puhtalt olles ise biokeemik, et nad siiski mingil hetkel saab nende vanus, et nad lähevad ikkagi pensionile ja see on nagu see, et kas tuleb altpoolt nooremaid peale. Ja kui vaatame nüüd gümnaasium, matemaatika õpetajat järelkasvu, see on nüüd 2 ülikooli, Tallinna Ülikool ja Tartu Ülikool, kes koolitavad siis aine matemaatika õpetajat, gümnaasium õpetajat. Tallinna Ülikoolil on matemaatika õpetaja kava gümnaasiumil ja Tartu Ülikoolil on matemaatika ja informaatika koos. Et siin on ka see erinevus. Aga kui me vaatame, võrdleme sisseastuvaid vastuvõttu ja ka lõpetajaid, siis järeldus on see, et noh, hea aasta on olnud siin 3 aastat tagasi, see oli ka COVID-i aasta, kui oli üle 20 lõpetaja kokku Tallinna Ülikooli ja Tartu Ülikooli peale. Aga noh, tegelikult jah, et on jäänud, noh, võib-olla on mõnevõrra tõusnud, ma tean, siin on ka riiklikud meetmed, Tallinna Ülikoolis oli kava, oli matemaatika õpetaja ümberõpetaja kava, ma ei ole tea praegu, kui ehti see on töötanud, aga siiski, nagu ma olen kuulnud järjeldus, oli see, et siis nii-öelda magistrikraadiga spetsialistid, kellel ei ole siiski reaal nii-öelda sellist tausta, nii on raske õppida, aga see matemaatika gümnaasiumi õpetajaks, et see, et ma tean, see on, aga jah, et numbrid näitavad seda, et meil ei ole piisavalt isegi lõpetajaid, et täita seda gümnaasiumatemaatika õpetajate järelkasvu probleemi ja ega me tegelikult ei tea, need on lõpetajad, palju endast tööle läheb. Seda saab ainult statistikud koolide kaupa küsida, koolid teavad seda ja nad oskavad ka öelda, et kui palju tuli tööle ja kaua nad on ja millal nad kaua üldse koolis on, et seda me ei tea. Aga siin on minu järjeldus sellest on see, et meil ei ole ka piisavalt järelkasvu ja nüüd läheme sinna piisa juurde tagasi, ehk siis 7-9 klass matemaatika õpetajate jällegi sama arve ja vanuseline jaotus, noh, neid õpetajad on loomult rohkem võrreldes gümnaasiumi õpetajatega, need on üle 1000, natuke olla 1200. Ja siin on, ma nüüd kelle, ma vabandan ette, et kui need on, selline vanuseline jaotus, et see on, et, ja need on siis, kellel on ka vasta kvalifikatsioon, seda ma eelmise slaidi juures ei öelnud. Ja täpselt sama dünaamika, näeme siin 16-17 oli veel 60-sed ja vanemad olid veel isegi kolmandal nii-öelda kohal, eks ole, aga tänaseks on tõusnud selgelt kõige suuremaks ja see trend tõenäoliselt niimoodi jätkub, kui me vaatame ka põhikooli matemaatika õpetajate järelkasvu. Siin ma nüüd vabandan ette, kui need andmed võib-olla ma olen midagi valesti nii-öelda interpreteerinud, et siin ma olen võtnud ja loodus- ja reaalainete õpetamine ülipõhikoolis, see on Tartu Ülikooli kava, see on bakalaureuse kava, et sellest vist on vaja veel ka teha magister juurde, et õpetajateks läheks, jah, täpselt, et aga noh, täpselt saab algud, eks ole, Tallinna Ülikoolil on mitmaine õpetaja, see on magistrikava, kes siis on ka muuhulgas matemaatika õpetajad, saavad valida nii-öelda vastava mooduli. Ja noh, numbrid on jällegi, et ei ole üle liia suured, arvestades, et lõpetaja siin kahe kava peale kokku
oli jah , no 12 või 13 , vaadates siin neid kogunumbreid ja ka seda tulpa siin , siis siin midagi väga rõõmustavat ei ole paraku . ja nüüd on siis küsimus , kas meie noorte teadmised Maritiimu Tehnikaülikooli suunas on nagu üldse piisavad , et õppida ülikoolis , noh , ütleme loogiline arvamus või noh , ütleme Eesti Vabariigik , me võiksime nagu arvata , eeldada , et gümnaasiumiõpetaja peaks saama siis nii-öelda gümnaasiumist kaasa hariduse , mis võimaldaks jätkata õpinguid Eesti ülikoolides , Tehnikaülikooli vaates ongi see probleem , et ainult kolmandik või 30%, natuke alla 30% siis tänastest lõpetajatest saavad tulla õppima ja probleemiks ongi just tehnikaeriala , mitte tehnika tegelikult , ma näitan kohe ka , et näiteks majandusteaduskonnas on täpselt samamoodi matemaatika on väga , väga oluline , see ei ole ainult kõik , nagu ka Urmas ütles , et andmed ja digi on tegelikult täna igal pool . ja siis ongi , et meie see Tehnikaülikooli ja laia matemaatika riigieksami tulemuspool on vähemalt 50-100-st , see oli ka see joon , mille ma olin sinna nii-öelda tõmmanud ja võib-olla see on võib-olla jah , et veel kord , et meil on 63 õppeainet õisi andmetel , kus , mille üldse sisaldub nimi matemaatika , ja siin on siis küll kiire ülevaade , et õppekavadel , see , need ei ole kõik , et näiteks inseneriteaduskonna ma olen toonud lihtsalt 3 kava , kuna see kavaaeg on palju rohkem , aga et lihtsalt ja loodusteaduskonnas 3 kava , majandusteaduskonnas 3 kava , et IT-teaduskonnas on meil , ma olen toonud kõik välja , kuna kavasid on vähem , bakalaureuse kavasid , ja siin on ka kõige kõrgemad matemaatika lävendid . et isegi 80 küberturbetehnoloogiad on 85 sajast , noh see peaks olema ka tippude tipp , eks ole . ja informaatikal on 75 , aga jah , et isegi , et majandusteaduskonnas on , näete , on rakendus- ja majandusteadus 65 , lävend 65 sajast , ja jah , loodusteaduskonnas on igal pool 50 , aga loodusteaduskonnas on ka , lisaks matemaatikale on ka teised reaalained , mis on , mida on vaja teada , eks ole , keemia , bioloogia , füüsika . Siin me siis täna oleme ja me näeme täna , et Tehnikaülikooli tudengite arv , noh , see ei ole nüüd , ma ei ütle seda , et see on matemaatika tõttu , aga matemaatika oskused , need klaaslagi on ees , mis selle kaasa aitab , meie tudengite arv on täna langustrendis , noh , seda osa võib-olla , seda ma näitasin eelmisel nädalal , 2 nädalat tagasi meie aastaseminaril , võtsime aasta kokku , tegelikult on ootus just inseneride , IKT ja ka tehnoloogiate valdkonnas on nii-öelda , on oluliselt suurem ootus või nii-öelda vajadus tööturul , ja noh , see on meie prognoos , et kuhu meil nagu on vaja liikuda , aga et tudengite arvu tõsta , aga küsimus , kuidas me seda saame teha . Ja veel kord , siin me näeme , et jah , kõige suurem tehnikaülikool , kõige suurem tudengite arvu langus on olnud majandusteaduskonnas , on osaliselt ka olnud nii-öelda teadlik riiklik halduslepingus sätestatud kohustus , aga mis on ikkagi tõsine probleem , on , et inseneriteaduskonnas , kui siin ligi 5000 tudengist on täna 3100 ja see on olnud pigem viimastel aastatel languses ja eelmisel aastal oli väike tõus , sel aastal me töötame ka tõusuga , me aga kavatseme plaanida mängida natuke selle lävendiga ja me võtame ka alla 50 ja tegeleme siis ka rohkem suunatult nende noorte sisseastujate matemaatikaoskustega , aga me näeme selgelt , et matemaatika on probleem . ja ma arvan , seda ei olegi siin vaja pikalt nagu seletada , et meil on puudu 2/3 , see on OSKA raport , ütleb , et mida me Eesti lähitulevikus vajab , et meil on kõik tehnilised alad , IT , samuti ka aineõpetajad on siin , ja tegelikult järgmise 10 aasta prognoositud töövajadus on suurem , kui tööturule siseneb ja sellest kõrghariduse eeldatavas ametitest on puudujääk kõige suurem . ja lõpetuseks natuke nii-öelda mitte nüüd jah , kuidas ütlen , et noori jääb järjest vähemaks , et ma ei taha küll lõpetada tumedate hallide nootidega , aga see , millega me peame arvestama , siiski on meie demograafia , me teame , et viimasel aastal , kahel aastal on meie sündivus olnud kõige madalam alates taasiseseisvumisest ja no, üle 2 korra madalam kui 1980-ndate lõpus , 1990-ndate alguses , ja täna me näeme , siis see on selle vanusepüramiid , et me näeme , et täna meile on veel , näete , selline nii-öelda nagu lohk , suurem nagu kühm , nimetame , eks ole , siis vanusegrupis 15–20 , need siis hakkavad tulema , tulevad lähema 5 aasta jooksul , hakkavad siis tulema ülikoolidesse muuhulgas , ja see on siis need , kellega me täna töötame , et anda neile piisavalt mitte matemaatika , vaid kõiki oskusi , et nad saaksid ülikoolides õppida ,
ja ka edasi me näeme, et see, et ta tõmbab järjest koomale siin, see on nüüd prognoos 2035 ja 2040, aeg läheb kiiresti, et kui me ülikoolis ka midagi planeerime, me avame uusi õppekavasid, see võtab vähemalt 5 aastat, enne kui tuleks lõpetajad, aga ütleme, et midagi rõõmustavad meil siin ei ole ja see on ka muidugi nii-öelda poliitikutele otsustamiseks, et kuidas me suudame täita nii-öelda järjest kasvavat tööturu vajadust Eestis, et kas meil selge on see, et meil ei piisa meie enda noortest, et see on läheb natuke teemast välja, aga mida siis selle matemaatikaga teha? See ei ole meie ainult see kesine, mina ütlen, et need kesised oskused, ma ikkagi nüüd tugin sellele kitsa matemaatikale, enne kõike see on meie kõigi probleem ja mulle ka loodan, et me jällegi see ei ole ka ainult õpetajate probleem, see on meie kõigi probleem, kui ülikoolid peavad aitama kaasa mõelda ja tegutseda, seda me täna siin teeme. Ja ma väga loodan, et meil peab olema nagu selge eesmärk ja ka selleks vastav tegevuskava. Ja minu ettepanek on olnud ja on jätkuvalt, et ma ei ole kuidagi suutnud ennast ümber veenda või ütle, mind ei ole suutnud ümber veenda. Et tänane matemaatika, gümnaasium matemaatika õppekavas nii-öelda jagamine laiaks ja kitsaks ei ole ennast õigustanud. Et meil on tuhanded noored igal aastal, kes tulevad kitsa matemaatika riigi eksami tulemustega, millest on selgelt nii-öelda saab järjeldada või et neil ei ole. Mitte ainult tehnika erialadel majanduses, ma arvan, neil on üldse keeruline ka nii-öelda laiemalt, ka humanitaar erialadel hakkama saada. See on probleem ja minu ettepanek on, et gümnaasiumi matemaatika õppekava peab olema üks, ärme räägi, kas kitsas või lai, matemaatika on matemaatika ja alati on võimalik juurde õppida, et ka täna on gümnaasiumis on 14 valikkursust ja läbi valikkursust on võimalik ka juurde õppida ja koolid saavad seda kõike suunata. Aga siin minu aeg on läbi, ikkagi 2 minutit üle, et täna kuulamast ja siis häid mõttevahetusi meile kõigile. Ma ühte asja tahaks täpsustada korraks, et korraks lipsas sinu jutust läbi see, et me siin kusagil oleme plaaninud mängida selle sisseastumislävendiga. Et aga äkki lahendakski nii, et kui ta ikkagi jaksab Mustamäele kohale seista ja ukse taga on, et siis saab ka uksest sisse ikkagi nii palju, kui meil kohta on. Ütleme niimoodi, et me päris nii see ei ole, et me siiski, et me võtame lävendi täitsa maha ja teeksime sisseahtumisse, noh, siis tuleks teha sisseahtumise eksmed või katsed, aga siiski see matemaatika lävendi ei ole tekkinud lihtsalt kuidagi üleöö või mingil tühjale kohal, sellel on oma nii-öelda tõendus taga ja me näeme ka, et kui me selle lävendiga mängime, kui me tõstame lävendid, siis noor siis tudengite edasi jõudmine paraneb ja vastupidi, kui me lävendid alandame, siis see nii-öelda väheneb. Täna ka teine pool on see, et meie, ütleme, lõpetajate, nominaalajaga lõpetajate, ütleme, osakaal on alla, ütleme, kusagil pool umbes, võib-olla nüüd keskmine natuke üle poole. Et kui me nüüd lävendiga üldse ei tegeleks, siis me tegelikult võtaks üle, noh, jah, siin meil oleks oluliselt rohkem ressurssi, et tegeleda puhtalt nii-öelda matemaatikaga ja siis nii-öelda gümnaasiumist kaasa saadud tulemuste nii-öelda oskuste parandamisega, aga no see ei ole päriselt ülikoolide roll. Aitäh!